Альбина Васильевна, мин сірернең сурып аларға сағынчам, сірер алыптығ нымахтарнаң айғасчазар, тахпахтарнаң айғасчазар, я. Хаҷан сірер постарыңны пілін алғазар мындағ синні чізе, пу алыптығ нымах оңдайын, чолын пасчатхан кізі чіли? Вот хаҷан аны сизін сыххазар, тіпче. О, мин аны орай сизінгем, а пастап мин кибелістер пасчаңмын. Мині почерк сіліг полған школада, училищеде ӱгренгенде. Анаң, ниме, ол почерктең сығара мині редколлегияа суғыбысчаңнар пазаға. А редколлегияда пис кізі, пірсі добывает информацию, пірсі, ниме, сочиняет, пірсі рисует. А олар хайдар-хайдар кір парҷаңнар, халҷаң только хоосчы. Ниме, и мин пазаға. Анаң аннаңар тың низі чоғыл, мынызы чоғыл, газетаны, ниме, тузында сығарыбызарға кирек. Анаң аннаңар позыбыс ибірілісіп. Мин анаң аннаңар, кирек, тың ни мыны ӧкәрік арах, ниме, стихотворный формада ӧкәрік арах полар. Анаң иди пасчаңмын. А анаң соонда, ну, иҷем, семьяда пістің, сӧбіребісте, я, Анна Васильевна, Антонида Васильевна, Пётр Васильевич Курбижековтар. Олар кӧглесіп, иди, ниме, кічігдең ала мин олардың кӧглерін истіп ӧскем, алыптығ нымағын Пётр Васильевичтің. Піс пір туста пір айзыбыс, пір улуғ ибде чуртаабыс. Ниме, Тырловка тіҷеңнер аны. Хоғайлар аалынаң 3 перісте полған. Анда мал полҷаң, чайғызын мал сығарып анда. Дояркалар, инек сағҷылар, телятницалар анда чуртаҷаңнар. Иртен уғаа ирте. Піс андох чуртаҷаңмыс. Тәйҷем 70 часха читкенҷе полар, ниме, птицефабрика полған анда. Анда заведующая полып тоғынҷаң, ещё часхызынаң ала чайғы тобыра, хастар ӧскіріп. Ну вот анда олар иди кӧглезіп чуртаҷаңнар. А ӱлӱкӱннерде аалазып, арағаа ічпеҷеңнер иди, хайди ам чон арағаа тӱс парған. Кӧместең, изеп чох, туғаннар, таныстар, хонҷыхтар чыылызып алза, пір ниме путулды, анҷа кӧп кізі пазох арағаа даа ойлабаҷаң чон. Кӧглезіп, ырлазып, кӧглезіп, суулазып. Вот иди андағ чурт кӧріп ӧскем. Анаң ниме, харындазым Вася, ам ол чоғыл пу чир ӱстӱнде. Хынҷаң хайдағ-да иҷемнің тахпағын кӧглеп ӱстеле сыхтаҷаң. Мин тарынҷаңмын, хайди пол тахпах кӧглезе, иҷем сыхтап тур. Анаң ол ӱр чӧрбеен чізе, 28 частығ даа чох пол парған. Ам сизінедім ол, ниме, хайди прямо хынҷаң чӱрегінең тахпахтарға. Мин тоже хынҷаңмын, сӧлеп турам. Хайди пол сыхтитсің. Ой, хайди хынадым тахпахтарға пістің тіҷең. А мин ана сӧлеҷеңмін, мин тоже хынадым, ноға-да сыхти чохпын. Анаң иҷемнің тахпахтар. Анаң ниме, піди тадарлап кӧглебеем мин кічігдең ала. Тыңнаҷаңмын на, кӧглебеҷеңмін. Палалар кӧглеспеҷең тадарлап, пістің Орджоникидзе аймағында хазахтар кӧп полған, а школада ниме хазахтар палаларнаң. А пістіңнер кӧглессе, пір хатап школадаң хайдаң ба келедім, а пір хазах ӧӧрем, Надя Бычкова ойлап келеді. «Аля, — тиді, — у вас покойник дома». «Хайди пол, — сӧлеп турам, — у вас кто-то умер», — тиді. «Кто умер?» — сӧлеп турам. «Никто не умер, чё болтаешь?» «Нет, там плачут, там плачут, плачут». А мин ибге чағын читсем, пістіңнер тахпах кӧглес тур андағ. Илееде кізі кӧглес тур. Алып, аха, сӧлеп турам, дура. Алып хыспадым, а ол туста. «Поют». «Так не поют», — сӧлеп тур. «Поют, олардың кӧглері же пістіңнең пасха. А у нас, — сӧлеп турам, — так поют». Анаң пісті кӧглессе, пісті хайди-да хынмаҷаң хазахтар. А анда кӧбізі хазах. Тадар чон ол туста анда кӧп полған, а кӧбізі олох хазахтар полғаннар. Ну, анаң ниме, та кирек полза, кӧглиге прай чирде тахпах кӧглеҷеңмін. Позым ниин нимес, пістің туғаннардың. Анаң мында Ағбанда хайди-да тадарларды кӧдір сыхханнар пір туста, 90-нар чылларын ирткен, не, 90 чылларында. Ам ниме, ӧме піди пӱдіріп алғаннар пістің хызыллар, ниме, Арғадаг тіп. іскен поларзың, аха. Анаң анда, а мин кічіҷек палалығ пол парғам, хызыҷаам кічіҷек. Олар кӧглезерге чӧр турлар, мин пілдім, что анда, анаң пір хатап киліп тиділер. Пар піске, піс сен чохта кӧглеп полбинтібіс. Хайди пол кӧглеп полбинзар? Піс, тиді, ӱннерін, мелодияларын табырах ундудыбыстыбыс. Пір кӧгде ол мелодия кӧглеп салзабыс, пасхазын олох мелодия. А сен пасха-пасха кӧглер, мин килдім, киліп иди чоохтаан. Анаң пардым пір хатап. Анаң тахпахтары, кізі тахпахтары изеп чох чізе. Уғаа яхсы тахпахтарды кӧглес турлар. Анаң пір ӱнге кӧглеп салза, пасхазын олох ӱнге. Давай пасха ӱнге кӧгле. Сӧлептім, ол мының кӧгі. Мин дее пілҷеңмін, кемнің ол кӧглері, тахпахтары. Ол аның кӧгі піди кӧглеҷең, мының кӧгі пу ӱнге кӧглеҷеңнер. Анаң аннар чон тахпахтарын кӧглеп сыххабыс. Соонда надо полған ниме, ӱлӱкӱннерге бе, хайди ба, чон тахпағы киліспин тур, по случаю тізе чізе. Анаң позым пас тура полғам арғадағы тахпахтар. Анаң чирібісті, суғыбысты, хайдағ ӱлӱкӱн полза, кізее бе чарыдылған прай. Анаң позым пас тура полғам тахпахтар. Анаң иҷеме кӧглеҷеңмін. Килісті бе пу тахпах? Яхсы тахпах, тиді. А пір тахпах пірдее кӧңніме кірбеен, ол ниме. Антонида Васильевна иҷемнің улуғ пиҷезі полған. Анаң улуғ Анна Васильевна, иң улуғлары полған Пётр Васильевич. Амды Антонида Васильевна ата-чиҷем чізе, кӧглеҷең хайдағ-да тахпах, ниме, тоозылҷаң, піди кӧлеткі полып чіт парам. Мин аны кӧгледім, ам, ниме, пірдее, пірдее ам сӧстерін ундутыбысхам, ол кӧлеткі полып чіт парам, анзы пазымда халған, хайди кізі кӧлеткі полып чіт парар пірдее. Улуғ пол парғанда, ӧс парғанда даа, анаң хайди-да ол тахпах еске кірбеҷең. Арғадағда кӧглес тура парғанда, анаң аннар ол кӧлеткі полып чіт парам, тузы читкен полҷах пізе. Ол тахпах тыыныбысхан ол сӧстер мағаа. Мин анаң аннар пас сыххам. Пір куплет пас сыххам, тӧрт строфа чізе. Пірдее анда кӧлеткі полып чіт парам, киліспин тур. Ікінҷізін пас сыххам, куплет получается. Пірдее киліспин тур, кӧлеткі полып чіт парам. Ӱзінҷі нимезін, а тӧртінҷізінде ле. Ниме, кӧг иир хойнына изік кӱн кӧлеткі салып кір парар. Кӧглеен ӧзелген кӧк сиҷем кӧлеткі полып чіт парар. Анаң ниме, ол тузыҷаам адап сағам, анаң аннар ол ыр пол парған ма, кӧг бе, тӧрт куплеттіг. Ам пас салып, иҷеме сӧлептім, иҷе, мына тыңнадах хайдағ тахпах. Кӧглебеем, а тек чоохтаптым. Я, хайдағ тахпах пас сағам. Горжусь чізе. У, тиді, хайди пол андағ тахпах пастызың. Хомай тахпах, тиді. Хайди пол хомай, сӧлептім. А таң чазағда мин чӧрзем, мин ам чӧріптім. А таң чазағда мин чӧрзем, так, арығ сағыҷым аар нимес. Аллынаң пайда полбазам, алтыннаң аарлығ тузыҷаам. Но мынызы яхсы, тиді. Анаң сегірте чӧрер ат чохта, сағыҷаға мин тутпаспын. Сағынған табырах сағыштығ, сурлығ кӱмістіг тузыҷаам. Мынызы даа, тиді, яхсы. Анаң тегей пазына чарых кӱн турча чадыбызып, чіт парар. Тарығып чуртаан тузыҷаам, турбин пір туста ирт парар. Но мынызы даа, тиді, яхсы. Анаң кӧг иир хойнына изік кӱн кӧлеткі салып кір парар, кӧглеен ӧзелген кӧк сиҷем кӧлеткі полып чіт парар. У, кӧглебе, тиді, піні. Чоохтаба даа. Хайди полып, сӧлептім. Ам даа чиитсің, тиді. Мин аны 40 частығда пас саған полғам. 40 азып кӧмес, 44 пе, 5 пе частығда. Киріп парзаң, кӧглизің, тиді. Ол кӧлеткі полып чіт парам. Ӱрені чізе кізінің. Так, андағ даа пол парча, пастағы тахпах сірернің 40 азыра, 40 час тустарында ба, хайди? Пасха, уже та, я, пастағы тахпахтар, ме, позым нин піди пас сыххам 40 часта, я, арғатаға чӧрібіскенде. 40 азыра уже частығ полғам. 44, 5 частығда иди пас сыххам. И вот пу тахпахты иди пас сыххам. Анаң мин ол тахпахты кӧглебезе дее, тізе, мин аны тігде кӧглебіспін. Мында пастап ол тахпахты кӧглеп турғанда, кемге кӧглезем, ол кізілер сыхтас тур. Сыхтас тур, анаң кӧглерін тастабысхам. Хайди пол сыхтаҷаңнар ол туста. Туғаннарым сыхтас тур. А ещё Анна Яковлевна Кокова, име, Коков Георгий, Анатолий Георгиевичтің іҷезі. Газетада тиді хығырғам ол тахпахты. Піс пір туста, име, аалға чӧріп, Лариса Иннокентьевна Асочаковадаң. Анаң ол аны кӧглеп пир тиді. Кӧглебіскем, ол сыхтап ох ысхан. Анаң кӧглебеспін сағындым, кізілер сыхтас тур. Но ам кӧглезем, сыхтиҷахтар. Таң ол туста оға андағ, 90 чылларда андағ таң тус полған ма, хайди-да. Таң хайди килісчең. Но ам кӧглезем, кізі сыхтиҷах ол. Анаң соонда тахпахтар пазып, пазып, кӧглеп, анаң хайди-да тӱске кір тура полған алыптар. А мин аны пілінмин, хайди ол алыптар. Пас сыххам алыптығ нымах. Альбина Васильевна, пу алыптығ нымахтар чооғына кіргелекке сурып аларға сағынчам. Школада ӱгренчеткен тузында сірер кибеліс пасчазар ба? Анда орыстап хайди-да стенгазет ит чоохтадар. Орыстап пасчаңмын, анаң име, но хайдағ нимені пасчаңмын, хайзы полза тӧреен чирде кӧмес, а но хар чаап турза ниме, но по настроению чізе пасчаңмын. Хайди. Но чиит туста кӧленіп, кемге, анаң кӧленіс, име, кибелістері. Пір тетрадка хазах имелері, кибелістері пар. Но олар хайдағ-да пастағы, піди чӧлезі наивные. Ну, а хайда полза, пу кӧріп алзам, хайзы образтар пар. Образ. Сірернің ам ол текстер пар ба? Пар, но мин аны кизек кӧзідерге уядадым. Ноға? Ну, сӧлеп турчам чізе, хайдағ-да олар наивные. Ну, хайзы наивные, но мин пірдее пілбеҷеңмін, хайди ол кибелісті пазарға. Ну, кӧмес рифма киліс тур. Ритм ниме, андағ мин пілбеҷеңмін. Позым хайди. Ну, андағ даа сірер школадох пасчаң полтырзар нооза кибелісті? Школада стенгазета ала. Я. Име, анаң училищеде ӱгренгенде Ленинні к 22 апреля чізе рисовать пол стенгазета сығартыбыс. Ам, име, оғаа тың таңнаҷаңмын розаны хоостап пӱстіған кізі и Ленинні. Анаң Ленинға кибеліс пазып, хазахтап чізе. Анаң, име, иди, ну, пас салдым, пас салдым стенгазета, анаң халды так. Паза кирек пе мағаа пазарға. А ӧзібіскенде анда уже кӧленіс, анда пасхам. Кӧленістерді, харды, пірее чирде баратсаң, пір хатап поездта барадырып, Хызылчарға, име, Копьёвтаң. Оғаа сіліг хазың, прямо, име, тағда ӱстӱнде нимес, име, тегей ӱстӱнде. Оғаа сіліг, мин анаң аны пассағам, ол хазыңны кӧр салзам, а хайди-да піди, име, кізілер ручка ниме, тетрадка ба, блокнот па, хада пірге ал чӧрҷеңнер, име, ну, име, кӧрзелер, анаң аннаңар пазыбыстырлар. А мин андағ, име, хайди тигі потребность чох полған. Анаң, име, анаң аннаңар сағынып алдым. А пока хайдағ чирге, ручкалығ чирге четкенҷе, ундут тустым. Анаң соонда хайда иди ал полҷаңмын, но иди кӧмес. А хара пасчаңмын. Кӱнӧрте піди кӧріп алзаң, пірее мин, а хара хызын, а чиит туста 4 часха теере узубаҷаңмын, ӧӧрелеріме пічік пазып, переписываться полып, ирге парғалахха. Ам сағынадым, кирек полған мағаа, видимо, эпистолярный жанр минде полған, хынҷаңмын пічік пас, ам пірдее хынаҷохпын. Пічік пасханҷа телефоннаң ам им ол суулазып ал, и чедір. А иҷем анаң ӧс парып, уже тоғыныбысханда пічік паспаҷаңмын. Ам пір хатап име, парнада, Шарыповский районда, Шарып район аймағында, ол чалында пістің полған ол черлер. Ам анда тоғындым, машинкалығ печатать поларға, секретарша чиит тоже, име, ипчіҷек. Школаны пылтыр ла тоосхан, ам позы школадох секретарь полып тоғындыр. Ам чӧлептім, мин печатать пірдее полбаам, печатать полып алим ма адрес, име, конвертха. Ам печатать полып алдым. Пічік, істіне пічік салып, ызыбыстым. Ам име пічік чіде салды. мағаа. Хайди полып, іҷем тарынып, ниме, туңмам пас тур. Хайди полып, анда казённый пічік ысхазың, піс мында пір сай чоохтап парып, пірдее холнаң пасхан пічіктер килҷең, а печатный килбеен, а мин ещё пас сағабын. Ниме, Шарыповский район, посёлок Парная, школа. И всё. Чоохтап парғабыс, тиді, хайди полып пардың ол школада, мына школадаң андағ пічік читкен. Иди паза паспа. Печатать полба. Анаң паза иди паспаам. Ну вот, иди. Прай нинҷе кибеліс пас салғазар чиитте? А мин аны санабаам даа. Че, 10, 20, 100? Ну, прай 50 же полар, наверное. А, хайди-да, пір хатап хайди-да хынғам санирға, анаң чё-то санабаам. А, ну, тахпахтар кӧп, тахпахтар изеп чох. Ам кирек ниме. Чиитте тахпахтар пасхазар? Чиитте тахпахтар паспаам. Кибелістерді хазах тілінең не, тадар тілінең паспаҷаңмын. А тахпахтар ам кирек ниме. Пастағы сборник сыхханда, 96 чылда сыххан ма. К 50-летию, нинҷе частығ полған. Чазынымда тусхан. Анда авторский сборник, ам паза иди, паза кізінің сыхпаан таки. Мин аны сығар сағам. И ам анаң соонда, ну, надо ам кирек паза сборник сығарарға. Кибелістер ам, хайди тигі, замес хойығарах уже, ниме, тахпахтар. А кибеліс мин тадар тілінең пассам, Галина Григорьевна Казачинова тиді. Син, тиді, анда хызыллар иди нимес, піди кирек. А ол хызыл обороттар анда сығып. А всё-таки хайди-да мин сағди пазарға литературный тілінең мағаа хайди сидік арах пілдістіг. Тахпах чарир. А вот піди кибеліс, кӧредім, хайхидым Моисей Романовичтің кибелістеріне, Михаил Еремеевичтің кибелістеріне кӧріп. Но Моисей Романовичтің кибелістері, тахпахтары, одырып суулазадыбыс піс ниме. Хайди олох сӧстерді, хайди турғызады, хайди мына прям чӱрекке тәк, кізіні хығырған кізі. Хайзы кізі тиді, мин пірдее сизінминчем, хайди, кӧр, мин литературный тілдең чоохтас турдым. Мин сизінминчем, не понимаю мин Михаила, ой, Моисея Романовича. Хайди аны понимать полбас, андағ сіліг сӧстернең. Ол, конечно, ниме, хайди тигі, круто закручивает. А оға піди тек ле глагольный нимелер пассаң, ол пір парча кізі піл тура. А піди хайди нимені пас пілзе кізі, иди, а ол, видимо, хайзылар аны, ниме, чидербин, анаң сора не понимают. Иди полар. А вот любовь, морковь, пришла, ушла, олар прайзына пілдістіг. Амды ниме пу алыптығ нымахтарның чізе. Ну, сірер чоохтапчазар, хайди-да тӱс хоостыра ба, хайди ол сірерзер килген? Я, мин чё-то узуп полбин харағызын. Ағыр турып алғам, пірдее пілінминдім, хайди полдым, хайди полдым. Анаң соонда тӱсте алыптарды кӧрдім, изеп чох сіліг аттарды. Вот ол ниме, Себен Арығ тӧреен, хайдар-хайдар хай ӱстӱнде турча аттар. Ол ниме, алтын челлектіг, кӱмӱс туйғахтығ. Вот мин андағ нимені пірдее кӧрбеем. Андағ еске дее кірбеҷең. Ну, нет, еске кірҷең, а кӧрерін дее кӧрбеем. Анаң сағынадым, таң, мин андағ тахпах пар ох, ниме. Таң сағындым, тахпаам иди кӧр салдым ам, ол алтын челлектіг, кӱмӱс туйғахтығ атты. Анаң хайдағ алыптарды кӧр тура полғам, хайди-да, ам хайдар-хайдар улуғ алыпты, ниме, шаршады, а ӱстӱнде гильотина мойын тузында. Ам сағындым, мыны позыдып салар, пазын кизе сап салар. Хайдар-хайдар улуғ алып кізі, ниме, хайдар узун терек узунындағ андағ, позыда андағ, ниме, кӱр кӧкстіг. Ам сағындым, ой-ой-ой, чарабас мыны позыдарға, пу алыпты. Таң узуп чадыр, вот анаң хайди. Анаң хайди тыным тарханың усхун сыхпағам. Анаң соонда кемге чоохтадым, ол тиді, ниме, сені, тиді, ол алыптығ нымах чады. Всякий кирек алыптығ нымах паза кӧртӱзің андағ нимелерді. Таң Клара Ефимовна чоохтады, пу таң кем ме? Алыптығ нымах, алыптығ нымах теенде, анаң аннаңар. А пазымда Себен Арығ, Себен Арығ, Себен Арығ. Хайдаң ол килген андағ, ну, Вячеслав Николаевич Кученов тиңне одыр. Име, Себе Чылтысты пас салған, отрывок тур, а ипчізі Арығ Ай. Сӧлептім, Слава, ол Арығ Ай нимес, Ай Арығ. Так Себе Чылтыстың ипчізі, име, Ай Арығ поларға чарабас. Аның ипчізі Себен Арығ поларға кирек. Анаң чоохтиды, а мин, анаң ол аны Ай Арығ ит салған, а чоохтиды, мин иди тӧреен Ай Арығ. Ну, син Ай Арығ, ладно. А мин Себен Арығ, Себен Арығ. Анаң аннаңар ол аттарды кӧріп, сезін салғам. Уже еске кір тура парған. Хараа узуп полбин, анаң аннаңар одырып пазып салғам. Пір общий тетрадь, 48, име, страницалығ тетрадьха пас салғам. А мин, име, Арғадағ кӧглиге чӧртіғенде, ирім пірдее хынмаҷаң, Николай Алексеевич Янгулов. Хынмаҷаң кӧглиге чӧргеніме. Паланы хада ал пол тіҷең. Мин нянчица полбас, кӧрбеспін аны. Ол 2 частығ, 3 частығ паламны пірге ал чӧрчетчеңмін. Анаң тоғынып сыххам, тоғысха сыххам, алнында полған ізі НМЦ, Центр народного творчества. Анаң ниме, научно-методический центр чізе хакасского народного творчества. Анда тоғынып, анаң мағаа кирек, ниме, апарғам отдел фольклора, мағаа кирек полҷаң чӧрерге, тик пу аалларға, айтыстарға чӧрерге, и паланы хада ал чӧрҷеңмін. Мероприятиелер хараа иртчең, паланы хадох. Анаң піс анымнаң чарыс полбин, тӧрт хатап чарылысхабыс. Кӧглебе, тиді, а то мин парыбызам синең. Ам хайди, син, мин или тахпахтар, тиді, или син тоғызың, или пу арғадаң нарочно туяна тіҷең, не арғадаң, арғатах. Тах. Тах пістің хызылларның курица чізе. Я, я, я. Таңах, а пістің тах. Ол туяна тіҷең арғатах. Ам ниме, син, тиді, ну, сӧлептім, кирек ол, хайди-да ещё патриотизм менде полҷаң полар. Мин сӧлептім, ол чонға кирек. А син чонға кирексің ме? Тахпағың кирек, син. Ай, сӧлептім, ну, ам чонға кирекпін ме, кирек чохпын ма, пілбиндім, но тахпахтарым кирек, сӧлептім. Ам иди тӧрт хатап, мин парам, мин тогда парыбызам, тиді, ну, хайди дем, ну, пар, анаң парыбысхан семьядаң. Тіпче, неделя ба хайди полған, ам килді, тур салды. Иртенге чарир бе, иркін тӧзінде чізе. Ирт, сӧлеем. Ирт, мин сині сығара сӱрбеем. Ам ба, тіпче, полғанда кӧглиге, ладно, чӧр, тиді, кӧгле. Ам тіпче, полғанда пазох кӧглебе, тиді, а то мин парыбызам. Ай, сӧлеем, парча. Син уже пағазың. Пазох парыбысхан, анаң иди тӧрт хатап. Тӧртінҷізін киліп, тиді, сині, наверное, тиді, кӧгің тастабассың. Анаң сӧлептім, наверное, тастабаспын. Ладно, тиді, чӧр ол арғатағыңа. Кӧгле. Анаң, име, алыптығ нымах хараа тоже, име, кӱнӧрте пазарға киліспеҷең, пала даа маң чоғыл, хараа пазып, страницаны кӧлҷе переворачивать полтым чізе. А ол ноға-да пірдее хынмаҷаң, пасханыма, кӧгленіме. Че-то андағ тиді оға, шубишчезі. Чё так с таким шумом переворачиваешь страницу, ол хазахтаҷаң. Тадарда полза. А парығ тадарлаҷаң, кичиинде тадарлап ӧскен, а анаң хайди пол хазахтаҷаң. Анаң сӧлептім, ну, мин же кӧлҷе. Какой кӧлҷе, тиді, мині усхур салдың. А мин аны пілінминдім, ол пастырарға хынмааны. Ам кухняа парып, анда пастым. Ам шуми чох тіпчадым, хайди, хайди, тиді. Ну ладно, анаң хайди-да тарыныбызып, пір хатап изірікті. Сумкамны хабаған, мин хайди чирде кӧглиге ох чӧрген полҷых пізе. Эме, иңні азыра ал чӧрҷең сумка полған, хаап алып, анаң аны палтымнаң пырза ӱзе кислеп салғам. Тооза. Анда ноо ниме поған тооза. Анда как раз алыптығ нымағым поған. Ол «Себен Арығды» пастап салып, 48 страницаны пас сағын поғам, аны тооза ниме сағам. Анаң минің сыртым ағырыбысхан. И хайди иди пол поған, ниме, орхам операция апарарға киліскен. Мин аны сағынадым, тикке ле нимес, ол алыптығ нымахты иди искрам сал чізе, кислеп саған палтымнаң. Анаң орхам операциядағ киліскен, ам анда штырьлар, тӧрт штырь. Вот, анаң мин аны иди кислеп сағам да, мин паспиныбысхам. Паспиндым, тастабысхам. И 2 чыл ирт парған, паспин. Иди полар, 2 чылға чағдабысханда, анаң анар орхам ағырып парғам. Анаң анар чадып алып, «Себен Арығды» анаң анар хатап пасхам, чадып алып уже. Одырарға операция соонда орхамда чарабас полған. Чадып алып, мин аны сентябрьда пастаам. Хайдағ чыл полған? Ол 2 чыл, име, 2002 чыл полған. Сентябрьда пастаам, декабрьда тоосхам. Иди табырах кізінің кӧрзем, 10 чыл пасханнар, 5 чыл, 4 чыл, 2 чыл, 3 чыл. А мин айда ла иди сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, 4 айда тооза пас сағам. Анаң име, ағылҷаңмын Анатолий Егорович Султрековха. А мағаа одырарға чарабас, турып алып, ол аны, име, хызыллар анда сӧстері, обороттарды, пілдізі чох нимені, піс аны хығырып алдыбыс. Мин пас салҷаңмын пір тетрадка, 12 страницалығ, неделяда пас салдым. Анаң, меме, перібістім, ол сых парды, име, разворотта газетаның. Анаң анар паза пір неделя чадып алып, пас салдым, пазох 12 страница, пазох ағыл килдім Толя Анатолий Егоровичха. Иди сығарғам. Но анаң газетада сых парған соонда, паза юбилей полғанда, мағаа 11 чылда, «Себен Арығ» книгада сых парған. 2011 чылда книгада сых парып. Аха, иди. Ам кӧріңер, Альбина Васильевна, пу хаҷан сірер тексті пасчатхан аразында чізе, мында, ну, сірернің сӧбіредегі опыт туза полған полар. Хайди сірер аны ол текстерді пӱдіргезер? Ол име, ещё ол текстер хайди-да кӧмес пастағызы автобиографичный пол парған. Мин аны иди хынмаам, а иди тӧріп парған. Ол Хызыл Хая, анда пазығлығ. Ол Хызыл Хая, име, Хуйлу Хая аал, мин анда чуртаам. Анда как раз ол Хызыл Хая пар. А мин аны хайди сығарадыбызам, ол Хызыл Хая анда піди пасха кил турғанда. А Хара Ӱс ол туста Хызыл Хаяның ирт паратса, піди толғалып, анаң Хызыл Хаяның алтында піди ахчады. Ол сағаа даа кір парған. Анаң, име, иҷем изеп чох алып кізі полған, име, чиитте. Иҷем Тебен Арығ. Вот прям иҷемнің образы полған Тебен Арығ. А ӧй пабам, Итигечев Григорий Егорович, Тӱн Хара, ат кірген, иди ады Тӱн Хара, а ол Тӱмеске родынаң полған. Вот хайди мин аны, ол аттарды же мин позым сағын таппаам. Анаң кемні хатхыр тур. А если кемге ле чоохтаам, иҷең образы тӧӧй Тебен Арығ, а син Себен Арығзың ба? Чох, чӧлем. Мин позымны иди, име, теңнебеем. Себен Арығ, о, 60 арғалығ, 70 сӱмеліг, изеп чох хыс чахсызы полған. Позының холынаң пірдее кізіні ӧдірбеен, пірдее хан чайбаан, пірдее алыптың тынын ӱспеен. Вот ол име, но ах ханын чайыбыспаан чізе, ах тынын ӱзібіспеен. А мин иди, анаң анар сӧлеем, анда пулар ла тӧӧй иҷемнең ӧй пабама. А мағаа Себен Арығ тӧӧй нимес. Анаң кӱлізіп. Анаң аны пас турғанда, піди орта пассам, прямо эдім сырласып, иголочки тәнҷілеп чізе по телу, вибрации полҷаң. Мына прям по всему телу вибрации. Кӧксімде, чӱреемде прям. А тискер, эме, пазыпсам, саба. Паза паста пірдее ниме чоғыл. А, эме, Мин, видимо, всё-таки ол связь хайди полҷаң отклонялась, хайди, эме, палғазы чох пол парза, тескер пазыпсам, анаң пірдее пастап, анаң, а соонда уже пілін сағам, пастап еске кірген нимені аны пазарға кирек. А позыңның, эме, хайди сағыҷың, мысли чізе свои не развивать. А им ол кірген пастағызын пасха, аны ла пазарға. Анаң соонда иди пол парған, мин аның амалын албағам хайди пазарға. А вот мин оғаа тың сыхтаам даже эпизод пір. Ол эме, паға пазы пағынған, Сергей Александрович, сағаа надо аны хығырарға Себен Арығда. Мин аны кӧріп таңнидым. Особенно книга сыхпаған соонда мин аны хығырып, газетадаң хатап, мин аны хатап кӧріп, хығырып, мин пасхам. Анаң мин ещё даже церковьха парғам. Хайдағ ниме мағаа пазыма кір тур, батюшкадаң сурғам, абыстаң. Ол піс аны тиді чоохтап полбаспыс. Кем сірерге аны ыс тур? Ах сағыстығ, ах ағыллығ, ну, святойлар ба, таң эме, таң пасха эме сірерге аны ыс тур ба? Ну, пасха ниме тәні пістің хомай ниме чізе. Анаң сӧлеем, ол хомай ниме пол, а сірер хайди сағын турзар позыңар, піс тиді аны чоохтап полбаспыс. Анаң мин сӧлеем, хомай ниме полбас, пістің же анда Себен Арығ и кӱнніг кізілер, олар же сӧлеем, тіг кӧрінместернең чаалас турлар. А всё-таки сӧлеем, кӱнніг кізілер, эме, кӧрінместерді чох ит тур. Пу чир алтындағы эмелер пеер сыхпазын. Но пазыңар, тиді, піс аны, тиді, чоохтап полбаспыс, а ӧӧркі чайааннар, олар пілер, тиді, олар. Хайди, кӧрезер чуртыңарда прай эме, хайди хомай полар ба, полбас па? Полбаан, андағ эме. Но анаң соонда. А ноға абыстарға айланарға кирек полған, а хамнарға нимес? Та мин аны пілбеем дее, хамнарға ба, кемнерге. Тек ле иди, мені кем дее піди, ӧрекеннерге Себен Арығды хығырзам, пас алып, анаң хығыртып піске килҷеңнер. Олар, ой, мына, сӧлеп турам, алыптығ нымахха тӧӧй бе? Тӧӧй, тӧӧй, тирлер, сын алыптығ нымах. Анаң кем дее сӧлебіскен. Сен аны хайдаң пілдізің, хайдаң нӧӧнме сен аны пеер тур. Пар, сурып ал, эме, чізе, церковьта. Олар церковьха чӧрҷеңнер полған, пір ӧрекенек. Аны тиді, хайди сен аны, а олар пар, но прайзы сағынҷаңнар, Пётр Васильевичтең хобырбаған полазың. Анаң сӧлеп турам, мин аны Пётр Васильевичтің андағ алыптығ нымағы полбаан, Себен Арығ. А Валентина Евгеньевна газеталарды сыхса ла алып алҷаң. Анаң сурап турам мин Валентина Евгеньевнадаң: «Сірер хығыртызар ба Себен Арығды?» Хайди-да сууласхан минімнең, тиді, хығырбаам. Мин хығырбаспын. Мин чоохтап пағам, ам сағындым, хайди, ол же фольклорист, ӧӧн. Мин аны, тиді, тооза сых парза, анда, тиді, пастағы сыххан номерінең алла, тиді, анаң аннаңар тооза мин аны хығырып алам. Анда пілем. А, сағындым. А мында, тиді, неделяда пір хатап сых тур. Мин иди хығырбаспын. Анаң соонда хығырып алып, анаң сурғам. Тоже, ноға, тиді, позыңарды автор турғыстызар. Ол чон ни, анаң сӧлеем, ол чоннаң мин пірдее кістең ӧспеем. Пётр Васильевич тип олар пазох идӧк. Пётр Васильевичтең сӧлеем ӧспеем, Себен Арығ. Андағ атты даа пірдее ӧспеем. Аның, эме, алып хыстары изеп чох, пасха-пасха аттығ полҷаңнар. А Себен Арығ сӧлеем пірдее ӧспеем. Анаң Михаил Константинович Тарбастаев талазығ полған автор, ол, эме, журналист. Мин сӧлеп турам, мағаа адымны турғызарға чаратпин турлар, ол кізіні итіп. Анаң тігде мында Валентина Евгеньевнанаң тартысыбысханнар. Если, тиді, ол кізіні, чонның достояниезі, аны прай чон пілерге кирек. Но пазыңар соонаң, ам пу номер сых парды. И пасха неделяда пазыңар сірер. Пасха кізі пассын, ол чон ни полза. Пасха кізі дее ноға, ол, тиді, пазында чоғыл, аның на пазында. Анаң аннаңар Валентина Евгеньевна хайдағынзар иди полысты. А кемге сірер хығырҷызар текстеріңні? А мин ӧрекеннерге хығырҷаңмын. Кемнер? А амды вот олар тірі, олар чоғыллар. Но иҷем ол туста уже тоже чох поған. А Софья Александровна, име, Тайдонова поған, 80 час аспаған. Евдокия, ой, име, Ефросинья Васильевна Итикечева, ана хығырҷаңмын. Анаң, име, ещё поған Майырков, име, Кирилл Васильевич. Олар Пётр Васильевичті, ізеп чох хай чылларда олар искеннер, кӧргеннер, а олар прайзы сӧлеҷеңнер ол сын алыптығ нымах, алыптығ нымах. Ну, алыптығ нымах оңдайын хайди-да пілҷеңнер олар, я, сизінҷеңнер. Пілҷеңнер олар, ол тыңнап ӧскеннер алыптығ, эме, хай чылларда тыңнап, аның постарының хайзының туғаннары поғаннар хай чыллар. А ещё, эме, газетада сых туғанда, ещё, эме, мин пір тайным поған Курбижекова, эме, Варвара Терентьевна, пістің туғаныбыс. Анаң, эме, ісчем тиді, о, хайди, тиді, али алыптарны тудыстыр тур, сағиди. Сағиди, анаң сӧлептім, пу алыптығ нымахха тӧӧй бе? Хайди пол тӧӧй, тиді, ол алыптығ нымах. Анаң, эме, Асхыс районға пағанда, анда мин Валерий Николаевич Курбижеков, эме, харындазым пар. Аның хазиназы, тиді, мин килібіскенде, кір киліп, тиді, пу ба аалыңар? Тігілер сӧлепті, пу чиит кізі ченең, тиді, мин сағынғам, ӧрекенек пастыр. Ой, тиді, ой, мына газетаны сах, тиді, неделяда килзе, тиді, прям бы, пар тоғызымны тастабызадым, аны ла хығырадым. Алыптығ нымахха тӧӧй бе тізем, ол тоже, тиді. Хайди пол тӧӧй бе, алыптығ нымах ол. Ну, анаң, ладно, сағындым. Анаң соонда Валентина Евгеньевна, алғыс ағаа, пасхан, что ол сын алыптығ нымах. Эме, анаң, эме, ам пу тоғыста тоғынып, пір алыптығ нымах давно тӧріп поған уже. Мин аны пас полбиндым только. Толай Арығ. А пу оға ізеп чох кӱстіг алып, эме, ізеп чох, пӧгімі чох, пірдее хорғар, пірдее эмезі чоғыл. А пу ізеп чох табырах хызох кізі. Тос кемеліг, тоста хайах пӧріктіг, тос эскиліг, тооза. Пір сай тостаң чізе. А тос кемеліг, тос кемеліг, тос, Толай Арығ, тоста хайах пӧріктіг, тос кемеліг, тос эскиліг, Толай Арығ. Анаң, а мин аны читіре пас полбиндым тоғыста. Тіпче полза, пирдірем, наверное. Альбина Васильевна, тохтаңар, ам мин пір сурығ, пу алыптығ нымахты пасчатханда, аның алнында, кӧрімге алза, ну, Моисей Романовичтің пу «Хан Тӧңісті» хығырарға киліскен ме, чох па, литературный тексттерді мин чоохтапчам, чох па? Хығырадым мин, «Хан Тӧңісті» хығырғам, но Моисей Романович ол аның хайди-да пасхарах, ол аның, эме, хайди хазахтап тізе, более поэтизированный. А мин чон не, хайди, пістің хызыллар хайди, эме, обороттары, сӧстері, кызыльский пір сай, эме, лексический, эме, обороттар хызыллар дее. А мағаа вот Моисей Романовичтің кибелістері оға пілдістіг. А вот, эме, алыптығ нымағын хығыртуғанда хайзы эмелері пілдістіг полбаҷаң, сӧстер просто, эме, сағай сӧстері. Таң литературный сӧстер бе, ол сағай эмес, Моисей Романович. А вот, эме, хайди-да, эме, сурҷаңмын пу Галина Григорьевнадаң, неме, пу сӧс хайди, пу оборот выражения, пілдізі чох пол парза. Но ам кізілердең піди сурадым, Моисей Романовичтің оға мағат, эме, алыптығ нымағы. А всё равно вот піди преподавательлердең, Галина Григорьевнадаң, неме, Валентина Евгеньевнадаң, олар тиді, аның более поэтизированный. Ну, сірер пір сӧстең чоохтаза, постарыңның алыптығ нымахтарыңны пасчатхан аразында пасха кізілернің текстерін кӧрчезер ох, я? Алай чох па? Нет, мин текстер кӧрбе. Мин сӧлептім, если тескер пазыбыссам, Всё, пазымда пірдеме чоғыл. Кізі текстінең тузаланарға киліспеен, словарьды кӧрҷеңмін. Тузаланарға нимес, но тиңнестірерге хайди-да алып парарға чізе. Ну, кӧрім килзе, вот я, Майсара Рамазанович, анда піди, а мин хайди-да сала пасхарах поларға кирек. Андағ сағыстар полҷаң ма, чох па? Ну, чох, андағ сағыстар полбаан. Хайди кил тур, так, сағ идізінең пасхам. Ну, вот кӧрген, ам сірер тіпчезер, сірернің андағ хызыл тілнең чізе. Сірер холға пасчатханда ол рукопистеңер ам халған ма, чох па, пу холдаң пасхан? Халған, халған, пар. Обработанный нимес? Обработанный нимес. И Толя, Анатолий Егорович Султреков, анаң перерабатывать полған, холнаң ох пасхан. Ол мағаа ох пирібіскен. Ол вариант и тігінізі, и мынызы ам даа тіріглер, халғаннар. Сірер аны оларны тастабаңар пірдее. Галина Григорьевна, мин сӧлептім, ам надо сығарадыбызарға. Ты что, тиді, хайди полтызың? Ол син, тиді, позың холнаң пасханың, Шолоховты пример приводить полған, хайди-да холнаң, что кемде, таң Шолоховты кемні ле пример приводить полған. Эме, тылас пол полған, тиді, позы паспаан тіп, анаң аннаңар сых килген, эме, ӱреен соонда сых килген, эме, материаллары пос холынаң пасхан, ол доказательство полған, тиді. Пірдее чирге тастаба, тиді, ӧртебе. А, ну ладно, сӧлептім. Толя, Анатолий Егоровичтің варианты позы холынаң пасхан пар ох, мининең соонда ол позы переписывать полып, пирҷең печатать поларға хыстарға анда редакцияда. Ікі дее варианты сохранился. Ам мындағ сурығ, пу кибелістер оңдайын алза, сірернің кӧңніңерге кірчеткен кемнер пар поэттер чізе, орыстарны даа алза, хакас таа тілліглерні, вот кемнернің чӱрегіңе сірернің чағын? А мин хынадым, ну, конечно, Пушкинға хынадым, Лермонтовха хынадым, Некрасовха хынадым, орыстардаң, Есенинға хынадым. Пістің тадарлардаң хынадым. Конечно, Моисей Романовичха, орыс тілінең пасхан, эме, Анатолий Кыштымовха хынадым, Кильчичаков, эме, Михаил Еремеевичха хынадым. Піди, эме, алнында амды пістің ол, эме, кічіҷек книжечкаҷахтар, киндеҷектер полҷаң. Минде анда киндеҷектер чоғыл. А вот хайди холға кір парза, Нербышевті хығырыпчам, но чоғыл минде андағ нимелері. Ам, эме, андағ, вот, но иң тың хынадым Моисей Романович Баиновтың кибелістеріне. Мин аны хайхидым, ағаа тӧӧй ӧзегі килізер бе пу туста? Че, алғыс ползын, піс мында чағдапчабыс ӱ тағзары. Че, алғыс ползын чоох ӱчӱн. Эме, мин ещё хынғам чоохтирға пір эпизодты, эме, Паға пазы, Паға ханы, пазы даа нимес, Пағын хан кӱнніг кізілерге изеп чох хабысхан. Эме, аны ӧскіріп, хайдар-хайдар паға идіп. Ол аны узун надо чоохтирға. Но ол Пағын хан кӱнніг кізілерге ылых, то есть ылых это благодетельство полча. Идіп, хызын Пайбалтанны, эме, идібіскеннер, тоғыс чайаан идібіскеннер хызы даа. Ол хыс поларға хынҷаң, пағаҷах от аразында хыстарды кӧріп, пархлап, олардың соонаң пархлап, иди сегірчетчең, хыс поларға хынып. Но ол андағ волшебный чізе, хайди тигі, сказкада нимес, ол алыптығ нымах, ол аны, эме, исследовать полбааннар. Ол піснең параллельно ам даа существует. А вот аны мин пір хатап чоохтаам даа, Наташа Ахпашева, эме, піске премия пиргенде Полежаевтің педучилищеде, мағаа хайди хыланып тиді, син сӧлеезің, пір дее кізі аны паспаан. Спасибо скажи Валентине Евгеньевне. Сӧлеем мин пасха ла итем. Феномен, эме, героического эпоса не изучался. Олар только содержаниені же эме итчеңнер. Иди сӧлезем. Нет, ты так сказала, и всё. Иди сӧлептім, сӧлебеем мин. Мин сӧлеем, ӱгредерге кирек аны. Ол ам даа алнындағы изеп чох хайҷыларды ӱгретпеен, эмезі сурығларын кӧдірбееннер, хайди, піди. Изеп чох хайҷылардың хайди ӱреннерін мин пасхам, компьютерім одыл парған, хара пазып. Просто всё почернело. А эме. Ну, хайдаң хайди алыптығ нымах киліскен, хайди кізінің палғалыстығын сірер итчезер бе? Я, вот хайди, и ол же текеме сказка емес просто. А сказка даа тек емес. А ол пістің хада ам даа пар. Вот аны надо хай чыллардаң или ам хай чылда халбады. Кем аны піл тур, ол же хайдаң кел тур, ол аны пер турлар. Вот мин сӧлеп турам, саба пазыпсам, пазымда пірдее ниме чоғыл. Орта пазыпсам, піл турам, анаң анар ноо ниме пазарға. Вот аны ӱгредерге кирек. Эме, Киргизиядаң килген таланталый же. Я. Ол эме статья пазығымда, хайди ӱреннер, әлі хай чыллар. Ол статьядаң на сығара килген пеер. Минімнең танызып аларға. Хайди, эме, килген алыптығ нымах, хайди киледі, тоже прай, ол же, неме, манасчы. И вот анаң сығара килген пеер. ХакНИИЯЛИ-зар, эмеге, Валентина Евгеньевна аны ағылған. Ол статьядаң на сығара. Ну ладно, че. Я.